Ҫитес вырсарникун Шупашкарта Скандинави уттин тӑваттӑмӗш фестивалӗ иртет. Ӑна ҫапла майпа сывлӑха ҫирӗплетекенсен пӗтӗм тӗнчери уявне тата Атӑл кунне халаллаҫҫӗ. Фестивале Хусантан, Йошкар-Оларан тата Ярославльтен хӑнасем килсе ҫитмелле. Утса сывлӑхне ҫирӗплетекен Етӗрнери хастарсем те ҫула тухма хатӗр. Пиллӗкмӗш ҫул хулара Скандинави уттине аталантаракансемпе Ирина Николаева паллаштарать. Для здоровья нам нужна скандинавская ходьба! Иртнӗ ӗмӗр варринче Финляндири йӗлтӗрҫӗ-спортсменсем юр кайсан та патакпа ҫӳресе тренировкӑсем ирттернӗ. Халӗ Скандинави утти ытларах аслӑ ҫултисен сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшать. 83 кайнӑ Василий Казанбаев ватлӑх ҫулӗсене тата ҫанталӑка пӑхмасӑр кашнинчех ҫула тухать. Каждый ҫынран хӑйӗнчен килет. Мӗнле малалла пурӑнасси, мӗнле сывлӑха сыхласси, хӑй мӗнле образ темелле. Пурнӑҫ йӗрки? Пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Ҫавӑнтан нумай килет. Я ӑна хамран туятӑп. Скандинави уттине Етӗрнере сывлӑх ушкӑна ҫӳрекенсем пилӗк ҫул каялла пуҫарса янӑ. Физкультурӑпа спорт керменӗнче, тивӗҫлӗ канурисем тренажерсем ҫинче тата шывра ишсе кӗлеткисене ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарта патак тытса утакансене куркаланӑ хыҫҫӑн хӑйсен хулинче те ҫакӑн пек уҫӑлса ҫӳреме шутланӑ. Тӗрӗс мӗнле утмаллине интернетра курса вӗреннӗ. Кӗҫех ҫакӑн уссине туйса илнине каласа парать хулара ҫак хӑнӑхтарусене йӗркелесе яракансенчен пӗри, республикӑн тава тивӗҫлӗ врачӗ Вениамин Вишневский. Кам пуҫаракан тӑрӑх иртсе каять вӑл. Мӗн чухлӗ пуҫла ӗҫлет, ҫавӑн тери лайӑх ӗҫлет чӗре, ҫавӑн тери лайӑх ӗҫлет ӳпке, ҫавӑн тери лайӑх ӗҫлет брюшные органсем, печень, селезенка тесен те. Вот ҫавӑнчен те малтан такое общее оздоровление идет, общее оздоровление. Вӑл тӳрех пулмасть. Ун пек ҫавӑн пек йӗркеленсе каймашкӑн пӗр эпир малтан лайӑх ҫавна чувствовать турӑмӑр, лайӑх ӑнланса илтӗмӗр, только пӗр виҫ-тӑватӑ уйӑхран тин. Пӗрремӗшӗ вӑл ватӑ ҫынсене пулӑшать тӳрӗ утма. Иккӗмӗшӗ ватӑ ҫынсене пулӑшать патакки шуса ӳкесрен, аманасран и сывлӑха ҫирӗплетет. Етӗрне хулинче халӗ ҫӗр ытла ҫын Скандинави уттине кӑмӑллать. Вӗсем виҫӗ ушкӑна пайланнӑ. Пӗрисем хула илемӗпе киленсе ҫӳреҫҫӗ, теприсем Сӑр юханшывӗпе, ыттисем вӑрманти уҫӑ сывлӑша юратаҫҫӗ. Чи хастаррисем шӑматкун та ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пуҫтарӑнаҫҫӗ. Урамра шартлама сивӗ е шӑрӑх, ҫанталӑк тренировкӑран юлмалли сӑлтав мар. Урасене валли тесе анчах мар, каҫхине ҫывӑрма лайӑх, чӗре питӗ лайӑх ӗҫлет, пуҫ лайӑх ӗҫлет. Тата ҫитменнине килте те ларас килмест. 77 ҫулти Людмила Лаврова утма ҫӳрекен хӗрарӑмсенчен чи асли. Пӗрремӗш тренировкӑсене йывӑҫ туяпа тухнине астӑвать. Халӗ ятарлӑ патаксем туяннӑ. Операци хыҫҫӑн сывлӑхне ҫапла майпа ҫирӗплетет. Килӗштереп ҫӳреме. Чӗрене питӗ одышка пулса малтан. Халь апла мӗн аптрамастӑп, ҫӳретӗп ӗнтӗ. Эпир лавккана таҫта тухса килме ҫӑмӑллӑнах. Ҫӑмӑллӑнах тухса кӗреп. Виҫҫӗмӗш этажа ӗлӗк операциччен хӑпараймастӑмччӗ. Операци тунӑ хыҫҫӑн совсем лайӑх пулчӗ халь. Тивӗҫлӗ канурисенчен ҫамрӑкраххисем те юласшӑн мар. Ӗҫ хыҫҫӑн патаксемпе уҫӑлса ҫӳреме тухаҫҫӗ. Етӗрне хулинче пурӑнакансен тӗслӗхӗпе ял ҫыннисем те хавхаланнӑ. Тӗрлӗ ҫӗрте Скандинави уттине кӑмӑллакансене курма пулать. Ватӑлас килмест. Тата Пӗре ҫӳреме хӑнӑхрӑм та пӑрахас килмест. Етӗрнесем Шупашкарта иртекен Скандинави уттин фестивалӗсене сиктермесӗр тенӗ пек хутшӑнаҫҫӗ. Медицинӑпа спортри специалистсемпе тӗл пулса кашнинчех мӗн те пулин усӑлли вӗренсе килме пулать. Хӑйсем те сывлӑха ҫирӗплетес тӗлӗшӗнчен ыттисене хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.